Telefonekê kişênî, got bikişênî înterneta me zeyîf nebe baş e. Ha. Ez derbasî TikTokê bûm, gelî temaşevanan. Min TikTok jî vekir. Belê belê. Ya hûn TikTokê vekin û hûn li waaz û nesîheta tenê guhdarî bikin, wan kesê dinê teqîb nekin û li wa temaşe nekin tişt nabê. Lê wele ji xeynî min hûn herin li vanê pîs û fehş û bêedeb û bêheya hûn temaşe bikin, êdî hingî guneh sto we de ye. Fêmbûn? Ser çavar hatin ehlen we sehlen. Ka vî hevalê em qebûl bikin lê wele înterneta me zeîf ez newêrim. Erê. Ka vî hevalê qebûl bikin. Selamu aleyküm xoce. Boy diyariyê te ji mala tava Xwedê ji te razî bê. Belê kerem ke heval. Xêr hatî. Xwedê ji te razî bê. Çawanî xoce? Canê te sax bê. Tu çawan î? Walla baş e şikir. Diborê. Tu ji ku de yî? Ez Sêrtlî me. Ha baş e. Erê wala. Sêrtê ser çavar ehlen we sehlen. Hevalê Hesen ji Zilekê Xwedê ji te razî be ser çavar ehlen we sehlen. Me gelek tayînê we me xwarina û Xwe Teala xêra we qebûl bike. Vanê go ji feqîya re alîkarî kirina va tayînciyê me hemû wa Xwe Teala xêra we qebûl bike Xwedê ji we razî be. Belê. Kerem ke heval pirsê te hebin kerem ke pirsê xwe bike. Walla pirsê min tune hema min got ez ê ev tişt îstek bo bijim pirs çanî başî falan. Çok tamam ehlen ve sehlen. Yekî gotiya min got yek dibêje kurê min textor û emrê wî derbas bû û nazewicê ma çi bikim? Ya ji xwe nazewicê. Mezêna axleb Vanê ku bûne yanî dîplomekek tiştek qezenç kirina û maaşekî wa heya kurik jî û keçik jî. Axleb nazewicin. Keçik dibe em ê bixwênin bixwênin ka bila bibine maaşdar heta wilo yaşê wa derbas dibê salê wa derbas dibin û nazewicin. Emrê wa dibê 25 dibê sih hê nezewicîna. Yaw ey jinikno ji xwe re bizewicin. Ji xwe re mêr bikin û mielma mala xwe bin, mielma zarokê xwe bin û xanim û xatûna mala xwe bin. Yanî çi hûn ê bê em ê heta sih salî em ê bine nizam çi û em ê bixwên em ê bine mielm û nizam çi filan bêvan êdî zehfê wan nazewicin. Ê wextê ku nazewicin êdî çi dikin? Ê îlleh çavê wan dikeve heramiyê de jî. Walla rast e xoce, rast e. Êdî zilam Ji a bi jina jina wî heye wê ji xeynî jina xwe herê bi hineke dîre zinayê bike. Pîrek heye bi mêra ji xeynî mêrê xwe wê herê zilam ne dîre rabê rûnê zinayê bike. Belê hevalê Hemze ez torî me torî. Wala xoca rast e. Tu rast dibêjî. Yani ez vîdeoyê te TikTokê de zaten dibînim. Îzara û hat bila bizewcî ji xwe re. Her tişt zemanê wê de qenc û baş e. Zewaca xwe wextê ku derbas kirin kêr nayê. Wezîfa pîrekê dayîkî ye, dayîk bibe dayîk. Ê bila zû bizewicê da komek zarok û kufletê wê çêbibin. Dibê ne ka ez ê bime memûr, bila bime maaşdar û dîplome û filan bêvan. Êdî ji wezîfa xwe ya eslî ji dayîktiyê dûr dikeve. Belê. Ya tamam. Tu çi jî bikê ê gotin ne zewcê ê tê herê bişixulê. Derdê patron tê biçênî. Der sibê heta êvarî tu tu li îş û şirketê û li dikanê bê ser linga an tu li mala xwe bê nav zarokê xwe de bê baş e. Helbet wê derdekî biçênê. Ev ye. Ha. Ê got te mêr nekiribana tê gotibana çima min mêrekî xwe nekir çima min mêrekî xwe nekir tê êdî derdê mêr kişandibana. Avanê ku zû nazewicin êdî çi dikin? Divê çima em zû nazewicin? Qismetê me hatiye girtin û kes nayê me naxwaze û nizam çi nabe û çê nabe. Ê êdî ku dizewicin êdî dibê wela derdê xesûê û derdê xezûr û derdê nizam çi. Ya û helbet derdê hebe. Ev dinya cihê derda ye yanî bê derd çê nabe. Wala rast e derd derd tine bê ji xwe mane tine. Mana wê tine. Belê. Ê baş e heval pirsê te hene ku tu bikey. Na wala xoce. Ê tu naxwe ser çavê min hatî ehlen we sehlen hema belkî hineke dî werên. Oxir be şev baş. Ser çavan ehlen we sehlen. Aleyküm selam ser çavan. Gelek baş. Ayet Ayeteke wilo ye li zora gelek ka diçê. Em ê vê ayetê bêjin bêjin heta ku bibeecin. Li zora wa herê. Ha. Hevalê Engîn baş e ser çava were were weşana zindî. Tehlok. Merhaba ser çavay. Merhaba ser çavanê Husana bi xêr hatî. Ez têm destê te ka çi dikê îşê te halê te. Ha te hatî bîra min careke dî jî te hatibûyî. Erê xale Zeyda min bêriya te kiribû min ka silav kirdin te. Ser razî be ser çavê min re Husana. Ka îşê te halê te baş. Wala baş e. Vallahi xweş xalê Seyda. Erê wala baş e Xwedê. Xalê Seyda ez ê pirs kêş te bikim ya. Baş e kerem kam. Xalê Seyda hêma zekata nedayî. Mesela niha zekata xêra wê ew heye. Te got çi? Min got me hê zekata xwe malê xwe nedayî malê xwe. Gerek me bi rojiyê bidana. Ya ma got hat ji wextê wê hatibê tu mecbûrî bidê yanî çima te Ne nedaya? xalê Seyda mecbûr nedayî hengî malê me hebû me got me bişêrin. Ê em negihan me hinek nêvî nêvî kursa mayê. Ew got sal qulibî divê got em zekata xwe zû bidin. Gava em zûka nedin guneh e. Ê na na min halo pirsî xalê Seyda ez halo dibêjim ez ê bidim min ez nabiz nadim ez ma xêra wê dîtin Ya temam heya lê got zamanê wê tu zû derbas bike Tu sere derbas bike tu zû nedê guneha. Divê ku tu zûka bidê. Xalê Seyda îsal derbas bû ya em hengî mal heye nikan bikirin. Stenbolê jî heye Bursa jî heye. Ya maşallah Xwe Teala bereketê pêxê da. Ya daha wilo Ya bila zêde herê. Bila 3-4 milyarê zêde herê. Çi dibe? Dibe nikarim ne lazim a tu tevî qurûş qurûş hesê bikê. Ya bi zêdeyî jî bide ma qey zirara wê nîna. Hema bila du milyarê Ji bo wilan pirsî ez karim zêde bidim em ne siqintî ema divê divê tu bîre bîr bijmêrê xalê Seyda divê divê te heme edeta Ma bide Derxa wî dî peyre hindo hindo hesêb jî bika. Dê îdî heger zêde çûbê tê bidê, zêde ne çûbê kêm çûbê tê ser timam kê û zêde jî çûbê ji xwe zerara wê nîne. Erê halo xalê Seyda yê me hemî şal in şal, şale tîrekan in. Divê em hemiçkî bijmêrin, em tayê wa bijmêrin, çîçî wa bijmêrin. Hesê bika quruş bi quruşên bila zêde jî çêbe. Mesela tu dibê bi sed milyarî bi sed milyarî mal di dikanê de. Ez karim zêde bidim. Ew ne hîç ez karim 50 milyarî zêde bidim. Ama divê divê hemû ka bijmêrê. Erê ya divê tu ne kêm û zêde bidê. Ya nana zêde bide bila ne kêm bî. Ya me bidin zêde her tiştî zêde me bidin. Ey baş e. Teala bereket. Xalê Seyda ev hinek vîdeoyê te. Lafa te vêjin te ez gelka dibînim dibêtin nanê me dilîzê. Na bila bilîzin. Ya mezin ha ha mezin ha bila wilo wene ser rê. Mezina ava ew bi xwe jî îqrar dikin. Ha wê rojê yek li min geriya. Erê. Ez pê Malûme telefon zaf telefonê xerîb ji min re tên. Zaf tişt ji min re têne gotin. Xelk zaf li min digerin. Serpêhatiyê ku bi serê wa de tê ji min re dibêjin, Kurik û keçik bûne nîşaniyê hev, kurik û keçik nîşanî ne. Erê. Ew keçik û kurik pev re zina kirina. Gotine de ji xwe em nîşaniyê hev in, ji xwe em ê pev re bizewicin. Êdî zina kirina û keçik bi hemle bûya û pişt re nîşanî xira kirina, gustî li avêtina, nîşaniya xwe xira kirina. Ji xwe zina kirin ev gunehek û pişt re êdî dibê ka em ê çine textor kurtajê bikin, qetlîamê bikin. Em ê wê zarokê bêjin keçik çiwe textor gotiye ka ez zaroka xwe ji ber xwe bikim an na. Keçikê gotiye ez ê xwe gotiya ez ê zaroka xwe ji ber xwe kim bila ev çê nebê. Hêzêna ha ey keçik nû hûn ê bê de em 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 nîşaniyê hev in, me bi hev re soz daya û me şîranî kiriye û me nîşanî kiriye û me gustîl me kiriye destê xwe da. De tişt nabê, de tişt nabê, de tişt nabê û bi hev re her pîsîtiyê dikin. Ha va êdî kurik dev jê qera û gunehkar jî bûn, zina jî kirin û çavê walê guherin Çavê wa lê guherin îdî wê qetlê jî bikin, wî kurkî jî qetla wî bikin astû xwe de. Ya wala xalê Seyda dinya xera bûye, dinya ne ya berê yê yanî em fedî dikim Xwedê wekîl yanî dinya ne ya berê yê niha sîç naxwazim bizewcim. Yaşêm hatî zî naxwazim ne goyek nas bê. Ma hê tu nezewiciya? Na xalê Seyda ez 25 salî min birakî min jî heye û ez hîç naxwazim bizewcim. Ya çima tu naxwazî? Ew ew ne tiştek. Xalê Seyda me ez qurbana Xwedê me xwe malê min jî heye ez zengîn halêm xweş jî naxwazim bizewcim. Ew de bizewce lo ew çi ye? Zanê çima xalê Seyda ev devî ne devîra berê ye. Ne ne jiriya min e. Bizewce. Yeke salih, yeke dîndar, yeke qenc. Ya ez bi bera feqîr bê, ez bi bera kor bê, bera nexweşî jî bê. Ya em bi bera yeka qenc bê. Ewil dîndar peyre xweşik. Erê xalê Seyda em xweşika nameyzin. Em xweşika nameyzin. Em yek li gora aîlê xwe dixwazin. Tamam, tamam. Ya da go aîla wa qenc bê. Tamam, ya bila qenc bê, bila dîndar bê. Tamam, ê de baş a. Xalê Seyda ez gelekî memnûn bûm. Tehloka. Destê te û te lazim. Mesela zekata min te jî kevê tu bixwazî ji te bişênim. Zekat li min dikevê çima li min nakevê eyr. Ê Xalê Seyda ser çavan ser sera ez ê zekata xwe bidim ez ê ser pêş te jî bişênim. Maaşê min tunê zekat li min dikevê. Nabî nabî ilah ji min re bişêna. Belê. Na na wexta gol te bikeve gol te herê zê kê te jî bişênim. Baş e mala te va Xwedê xêra te qebûl kî. Erê em her sal dibin. Erê. Em ê zarf kêşte jî bişênim te gol te herê. Xwedê xêra we qebûl kî. Xwedê ji te razî be xalê Seyda Husên destê te û wekalê silava xwe jî. Xwedê ji we razî be. Nayê Oxir bê şeva te mîne xweş. Ya mezine Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê keçik tê mehrkirin ji bo çar tişta yek. Yanî ji çar tiştan ji bo yekê îlah tu mehr dikê. Yanî kurik wextê ku diçê bi keçikê re dizewicê. Ji bo çi pê re dizewicê? Îlah ji van çar madda yekê qebûl dikê lomanê. Yan ji bo xweşikatiya wê dibe ez ê pê re zewicim. Yan ji bo zengîniya wê dibe ez ê pê re bizewicim. Yan ji bo ku keça mezinekî ye ji mal mezina ya. Yan jî ji ber dîndariya wê, exlaq û tebîetê wê li gorî îslamê ya. Êdî dibe ya dîndar bineqêne ji xwe re tê kar bike. Ey keçikê! Wexta ku kurikek tê te dixwazê, tu qîma xwe bi kurikî tênê, tu çima wî kurikî qebûl dikê? Îlla ji çara ji bo yekê. Yan tu dibê wela ew kurikî xweşik a, yanî zengîn a. Selam aleykum Seyda. Bes a. Ey keçikê, kurikê dîndar ji te re bineqêna. Ser çavan hatî, ehlen we sehlen. Çawa Seyda, şevbaş. Seyda Seyid niha dînê İslamê yek qabı pirsê qencî wê zanî bê dînê xwe yek ji xwe re bielmê. Çünkü wehya ke Rebbil Alemîn got pêxemberê me re şandiya pêşî îqra ye. Dibêje bixwîn. Îro İslam ser şerta çêbûye. Pênc şertê İslamê hene û şeş şertê İslamê îmanê hene. Lewle Seyda. Yani ê sereke pêncin. Yani ne pênce tenê ne. Tiştan ku Xwedê Teala divê Qur'anê de û hedîsên pêxember de gotiye hemû jî şertê İslamê û îmanê ne. Lê ê sereke ev her pêncin ne ku pênce tenê ne. Ê sereke. Erê ha. Erê ha. Niha Seyda Peki niha şert çi ye? Yani şertê İslamê ne yek bîne ceh. Yani ev şert e ser te. Yani ferqa Müslüman û yekî ku ne Müslüman bê ferqa ne ev şert in. We tu baş ta bîne ceh. Yek jê kelîmeyê şehadet e. Yek jê mêj e. Yek jê rojî ye. Yek jê hec e û yek jê jî zekat e. Ê îro nav va şertê İslamê de hec betal bûye Seyda ne wilo ye? Na yani hec ne heye. Hec betal nabe heta kıyametê jî hec heye. Na mezêna mesela ku ez dibêjim îro hec kirine ticaret mesela îro ku perê te nebe tu nikarî herî hecê. Ya ji xwe hec hec li ser zengîna tenê ferz a. Yanî şertê hecê. Ê mezêna na seyda na mezêna. Qur'anê de ne û dibêjê na nabê ser zengîna. Na na wilo ye tam sade bike. Hec li ser kê ferz a? Yanî hec ferz a. Li ser kê ê ku rê jê re mustehîk bê. Heger tu Mezêna seyda hec Mezê seyda em niha xweşik hev du bidine fêmkirin pêşî. Niha dînê İslamê de şert Ya mezê til gorî xwe çi musade bika şertê hecê. Ser çavan. Kengî li ser min ferz a? Kengî hec li ser te ferz a? Hec li ser min û te kengî ferz a? Nerê seyda. Vekirî bê. Yanî qeweta me bi rê bikeve. Qeweta me bi rê bikeve. Yanî mesrefa min e ku heta rêya min û ku ez herim û werim têra xwarina min û heqriya min û zarokê min pere hebin hingî hec li ser min ferz e ku ez neçim ez pê gunekar dibim. Lê wexta ku heqriya min bi min re nebe, heqê xwarina min e di rê de bixwim û yan têra xwarina zarokê min li malê xwarin tune be, Hingî hec li ser min ne hec li ser min ne ferz a. Ê o zaman evna ne şertê İslamê de ya. Ya şertê İslamê ya. Ew li ser medin em je fêm nakin. Ê ne ne ser her Musulmanî. Ya ana Musulman farz in ku hene hecê. Lê xwe Teala Na seyda na mezê seyda mezê na. Suala min xweşî fêm bike. Mezê Seyda îro mêj ser misilmana hemûka ferz a. Erê. Fit û mejê de nîne. Yanî fit û mejê re nabê. Erê. A. Tu tu bedena xwe nikarî wê bike bi îşareta çavê xwe bike. Erê. Tu bi îşareta çavê xwe nikarî bê bi zimanê xwe bike. Yanî fitwa mejê tê de nîne. Fitwa rojiyê mesela însanê ku nikarî bê, însanê ku nexweş bê, însanê ku mesela ku weke dibêjê seferî bê, ser vana jî ne ferz a. Lê belê îro wextê dibê hec, îro wextê ku hec kiribine bin tekela siyasetê de, îro ku kiribin pere, îro ku 5000 dolarê te nebe seyda tu nikarî herî hecê. Ha, ha, ew meseleke diya. Êdî Erê. ku hineka ev ya ku dev jê berda ana ku rê vekirî bê lo. Ya ku dewlet eleqa xwe bi kesî newênê, sînor, mînor, hudûd, gumruk, Ah, ana gerek vekirî. wilo bana. Ya heq wilo ya. Lê dewlet Ha. ku ne dewlet İslamê na. Ambargo dayne serê. Ew mesele Hey diya. Ahmed dê bavê te. De min ya ka gohda min tu fam kî li min guhdarî bike. Erê. Ana dewlet sînor danîna, ambargo danîna, gumruk falan çêkirin. Gotiye ne bi şirketa me be em qebûl nakin. Ew êdî meseleke cuda ye. Ew guneh e. Bo dewlet İslamê na. Ana Erê, me ew fêm kir. Ya got sînor tune bin. Ya îro sînor tune bin. Kengî eger ma heqriya te weke ana îro tu li tu dixwazî werê Kurdistan tu li Almanyayê Fêm kir Seyda. Tu li Almanyayê dixwazî serê salê carekê werê welatê xwe gundê xwe aqrebayê xwe ziyaret bikî. Ûre. Ya heger dewlet musadê bike rê vekirî bin, hewalanî teyare bişuxulin yan ereba te ya şexsî hebe û rê vekirî bê tê werê gundê xwe. Ji xeynî rêvekirina musada dewletê, ji xeynî ku dewlet rê vekê, ji xeynî wê ku perê te hebin. Ya perê te hebin îsal tu dixwazê werê welatê xwe lê ku perê te nebin heta tu ji Almanya werê vê dirê welatê xwe yî Kerboranê heta tu werê çiqa mesref heqê mazotê heqê benzîna erebê tê bidê ew milyarek pere berîka te de nebê ê ha tê dirê de jî milyarekê bixwê tê dirê de milyarekê bixwê û milyarek jî heqê benzîna heta tu vegerê jî du milyar lazim in. Du milyar were û du milyar here. Çar milyar lazim in. Heta 5 milyar. Goha niha 5 milyar pere di berîka te de tune bin. Di berîka te de 5 milyar pere tune bin. Tu nikarî werê welatê xwe. Lê got berîka te de 5 milyar hebin, tu karê werê. Haydî hec jî. Karê werê erê rast e. Xebera te. Rê vekirî bê. Tu kes li ser te embargo hudûd çê neke. Masrefa te ya heta te herê hecê werê. Xwarina te, heqriya te û zarokê te pey te de birçî nebênin. Têla te hebê gotiye ferza te herê. Lê got nebê tu ne mecbûrî herê. Ne ferza. Seyda ya di duwazê ji te bipirsim. Teyî malûmate ya mesela îro şerê Filîstîn û İsraîlê. Mesela îro dînê İslamê selam dînî dibêje barış dînî. Yani esenlik dînî, dînê paqijiyê ya, dînê biratiyê, dînê her tiştî ya. Îro go min sûcik kir, min sûcik kir. Go ez xwe bavêjim camiyê, go min xwe avêta camiyê. Weke mesela îro mesela Filîstîniya me bêjin yanî wextê însan ne bi terefkî mêzê bi terefa mêzênê. Îro wextê dînê İslamê go ez sûcê xwe qilavît bikim ez jî gunehkar im. Ne wilo ye. Îro go min guneh kir min xwe avête camiyê go polîs pey min de hatin camiyê de ez girtim ew guneh ne yê polîs ew guneh ez im. Çunkî ez sûcê xwe avêjime camiyê. Wilo ye ne wilo ye Seyda. Îro mesela însanê Filistînê mesela ez dinyayê komple dimeyzênin. Îro wextê sûc kirin û baza kete Mescîdê Aqsa de got eskerê İsraîl bikevinê wir de ew sûc sûcê kî ye Seyda? Ya pêka zanê ana em mijar Mijareka divê ku berfirehî werê li serê sekinin. Yahu çi dibê bila bibê, çi dibê bila bibê, bi çi hawayî dibê bila bibê, Îsraîl a neheqa bi her hawayî jî bê, zalim a. Ha xetayê Filîstîniya hene nînin, ew meseleke dinê ya. Tamam ew jî em ne Filîstînî tenê, em Mislimanê dinyayê hemû jî Me dev ji dînê xwe berdaye û tu eleqa me û İslamê peve nîne, navê me tenê bi devkî em Misliman in, lê tu hal Hey rehmet lê bavê te. Bo ku me dev ji dînê xwe berdaye, îdî Xwedê Teala zalima, kafira musalatî ser serê me dike. Ew êdî meseleke din e. Yanî yanî ji bo ku Filîstînî û em hemû jî xetayê me hene, êdî heqê kafira nîne ku werin zulmên me bikin. Ew êdî meseleke din e ya. Ne mezin Seyda zulmê em li xwe dikin. Erê em li xwe dikin. Yanî em zulmê xwe dikin. Erê ya Xwedê Teala me bi destê kafira me ceza dike. Ji bo ku me dev ji dînê xwe qeraye. Me dev ji dînê xwe xera êdî xwe me bi destê wa kafira me ceza dikir. Îro min got ne Filîstîn got ne İsraîl zulmê li Filîstîniya dike. Em Dewletê Müslüman in. Ha. Dewletê Müslüman a. Ha ew alîkariya İsraîl dikin. Di binê NATO me de di bin NATOa Amerîka de, di bin NATOa İsraîl de, di bin NATOa Avrupa, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği de qanûn û nîzamê wa anîna û hewalaniyê hewalaniyê NATOyê di nav xwe de vekirina û eskerê pîlotê İsraîl di nav axa Muslimana de eğîtîmê dibînin, ew ew pîlot li welatê Muslimana eğîtîmê dibînin û eskerê NATOyê hemû şikîsî Muslimana ya, dewletê Muslimana di binê NATOyê de ne, ew qewetê didine Amerîka û İsraîl ku dewletê Muslimana alî Amerîka û İsraîl re nekirina, Amerîka û İsraîl nikarîbûn vê zulmê bikin. Yani sûc sûcê Seyda me ye. peki Müslüman ez ê ez ê sorî sual kî dî. Suudî sal kî li Yemenê xist. Erê ne ne Suudî jî ne Müslüman e ha. Suudî Ha ha bisekine. Mesela. Ez ya dî nabêjim mesela gelek dewlet hene mesela got tu mişkalê we deverkî dî ez naxwazim bibêjim. Mesela wextê ew li wê dixê çima Müslüman narabin ser binga îro li Yemenê belkî du milyon însan nêzaketiye. Müslüman nînin nînin. Çima ser Yemenê nagrî Filistînê digrî? Dewletê dewletê İslamê nînin. Dewletê İslamê tunin tunin. Îro li Yemenê îro li bajarê Yemenê du milyon însan nêza miriye nêza. Du milyon însan. Demezê ew li Yemene rex Suudiya. Suudî wa qurbanê xwe dibirênê, wa qurbanê xwe dişênê, wa bajarê dî rexte li Yemene ew însan wê dê birçîne seyda. Kesek nikarê misilmana ceza, ceza bike. Em xwe ceza dikin. Lan bane wilo nedikin. Suudî û dewletê Ereba û dewletê Rojhilata Navîn hemû dibin em fermana Amerîka û İsraîl de ne. Dewletê Rojhilata Navîn hemû yek carê. A dibin NATOyê de ne NATO NATO. Tu zanê NATO çi ye ne? Erê ez zanim seyda çawa. Aha. Dibinê NATOyê de ne. Xulamê Amerîka û İsraîl in. Yani her serokekî va dewletê Rojhilata Navîn weke qaymaqamek û waliyekî ya ji Amerîka û İsraîl re. Ê pekî Seyda kî va tênê ser? Yani kî va tênê ser serê xwe? Ne dîsa em tênin. Belê gelê temaşevana avan mijarê hal û ê siyasî berferehî jê re lazim a. Yanî gotibê wela di vir de, di vê weşana zindî de em ê çareser bikin nexêr, çênabe. Divê ku bi saeta mol cem hevdu rûnê, ancak mol ba hevdu rûnê ya mo bi serê hevdu têxe ya bi serê hevdu nake. Evana mesele ne kûr in. Yanî kinê wê em ê halo bêjin, li Rojhilata Navîn Musliman, millet Musliman e lê dewlet ne Musliman in. Yanî qanûn û nîzama wan ne nîzama Îslamê ye. Qanûna ti dewletê ne qanûna Îslamê ye. Hemû jî qanûnê Ewropayê ne, layîqliq e, demokrasî ye, komûnîzm e, sosyalîzmî ye, di binê NATOyê de ne, di binê Birleşmiş Milletler de ne, di binê Avrupa Birliği de ne. Yanî ne dewletê Îslamê ne. Ha ha. Îdî me Mislimanan ji bo ku me dev ji Îslamê berda, îdî Xwedê Teala jî me bi xwe bi xwe berda nava hev, em bi xwe bi xwe pev ketin û kafir jî musalatî ser serê me kirin, Rebbê alemê me li vê dinyayê me wilo ceza dike. Ev cezayê me ye. Vêmû. Bazda. E wedît. Yani keçik kamerayê dişêne. Ez qebûl dikim. Dimêzênê go ez ne weke wê civatekê ez ê bikim. Dimêzênê go ez mala me. Civata min li hesabê wê nayê. Digirê baz didê. Heger ku ez jî weke wan zilamê bêedeb ê fehş û çepelî, weke va fenomenê TikTokê, ku ez jî yekî weke wa bama, wê bi min re civat kiribana. Nezana? Lê zanê ku ez ê civateke ne li hesabê wê bikim, ez ê behsa Îslamê kim. Heme çawa? Bi çav min ket. Te dît reviya. Belê gelê temaşevana em em ê weşana xwe zindî em ê bi dawî bikin ne baş e. Aleykum. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyr hatî. Arapça konuşuyordum, Türkçe konuşuyorum. Min ayne enta? Min ayne ana? Ana min Suriye. Ayne beled Suri? Suriye ما بتعرفها سوريا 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 أين بلد؟ في أين بلد السوري؟ آه من حلب من أي من منطقة؟ حلب آه من أي أي موطن؟ آه هل تعرف بالكردي؟ أتكلم بالتركي بعرف مو تعرف بالكردية باللغة الكردية والله ما بعرف لغتكم صعبة كثير Ez de hez dikim. ليس بصعب ازدحاج دك اللغة آه، الكردية ليس بصعب ازدحاج اللغة دكم الكردية ليس بصعب بل كل هو ساعة خوش أسهل أسهل من اللغة التركية قريب من والله. اللغة العربية اللغة العربية واللغة الكردية قريبان ما شاء الله دايس انا عرفت اي بليون أنا أتكلم بالعربية الفصحى أنا آه، درست أيضا أتكلم معك كيف حالك؟ تتكلم اللغة العربية الفصحى يعني كويس أنا لا، قرأت لا، لا. ودرست في المدارس الكردستاني لا. الفقه والتفسير والنحو والصرف وأصول الفقه وأصول الحديث قرأت العلوم الدينية والله كويس أين تعيش الآن؟ أين تعيش الآن؟ بتركيا بمرسين ما مهنتك؟ ما مهنتك؟ مهنتي عطال بط... حلونجي حلو بل... تطلي حلويات حلو يا أهلا وسهلا فهمت معلم حلو فهمت يعني... أهلا وسهلا فيك الداية جئت بالخير سعدت بمجيئك وأنا أيضا سعدت بقدومك يا ابن قتادة. كن في أمان الله. في أمان الله يا ابن قتادة حبيبي. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا يا أبو قتادة. دبي هناك دعا هنا دعاي دي بابا جزار ورا ما قنج من دقنا دي بابي ودعاي قنج ورا وتيقو خاطري وانقرن قيمتي وانقرن نفر الوبكن او نفري واجبي قبول بكن Dayı sen beni anlıyor mu? Cuma dengetenay sesin gelmiyor. Sesin alo. Ben seni anlamıyorum ya. Konuşacaksan güzelce insan gibi konuş. Puç. دنیای حچی رابی فقیر و شیخ و آغابی جبر مرنی خلاص نابی د شرق و هم د غربی دا دنیای حچی رابی بله کا او آیت ما گوتما می اوی آیت بیشن آیت که گو وی گلک کس وی پیر حسس ببن پی عادز ببن ji مسلمانا پی با مسلمان پی عادز نابن تشتا گو رب عالم گوتی همو سرسری ما سرچاوی ما لی ایک کافر ji gelek ayetên Qur'anê adiz dibin, adiz dibin. ليش انا عم بعت لهم عم بفتح هون من عندي وبعت لهم عرفت؟ من أين أنت؟ من أين أنت؟ انا من سوريا. أين بلد أين موقع؟ أين موطنين السوري؟ انا من درعا. أين؟ من درعا، من درعا. هل تعرف بالكردي؟ لا لا. مو تعرف بعرف احكي تركي. بالكردية. لا بعرف أحكي أين تركي. تعيش؟ في أين تعيش؟ أين بلد؟ بتركيا، بتركيا. أين بلد؟ تركيا. في أي تركيا. بلد؟ في أي بلد؟ اسطنبول، اسطنبول. أنت تعيش في اسطنبول. مم. وأنا في ماردين. أنا كردي. على راسي. أنا كنت جئت بالخير. كن في أمان الله، يا أهلا وسهلا. وأنا مسلم كمان. بله گری تماشاوان ام وی آیتی دوباره بکن. رب العالمين بي يا أيها الذين آمنوا حيواني قو إيمان وباوري آنينا إنما المشركون نجس محقق مشرك آن جسم يعني فاني قو قانون الله تعالى قبول ناكن وضدي قانون خدي قانون ونظام چه أو مشركن حقي حاكميتش خدي دستين ددن هناك إنسانا أم مشركن مشرك جي آن نجس نجس دبي قوام شكسي نترسن أم بيجن إيجو مشرك بي أمي بتي نجسي نجس كيد غيدي كيد بعجي بلا ببعجي بلا فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا بشتي إيصال وشون ده بلا نزي جامعة نبن إيه نجس بلا نونا جامعة مسلمانة فهمو هاجرون بأمي فقيريا خو بترسن نترسن وی خو تعالی پیشتر و زنگین بکش جامعیا خوا وش خزینه خوا اگر گو بخوازی خو تعالی همو تشتی زانه و بحکمتا یا هنگی مشرک جید هاتن حجین ایدی خو تعالی گو نجسن گو بلا نون ایدی هنک مسلمانا گو کا وی چلو به وی ورن تجارت امی بکن هنگی مسلمانا جی تجارت دکن ایدی خو تعالی گوش فقیری نترسن آره آره و شر بکن مرحبا. مرحبا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ناس. كيف أنت أخي العزيز؟ كيف أنت؟ أنا بخير والحمد لله، وأنت كيف حالك؟ الحمد لله وأنا أيضا بخير، تشرفت بلقائك بمجيئك، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا بك. من أين أنت؟ من أين أنت؟ أنا أتكلم من اسطنبول. يعني و... أنا يعني أنت الأصلي. يعني أنا من أفريقيا. الأصلي. من أفريقيا. من أفريقيا. من أفريقيا. أين بلد الأفريقيا؟ في مالي يعني. صومالي. مالي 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 مالي. يا أهلا وسهلا. تعيش في اسطنبول الآن؟ تعيش في اسطنبول؟ يا الآن أعيش في اسطنبول، وأنت؟ من أين تتكلم؟ أنا كردي، أنا كردي أعيش في مدينة ماردين. أنا كردي. أنت كرد تعيش في مدينة ماردين. أنا كردي. تمام. أين كيف يعني تمشي الأمور؟ بأي شيء تشتغل في اسطنبول؟ ما مهنتك؟ أنا تلميذ في الجامعة. أين جامعة؟ في أين جامعة؟ في يلدز تكنيك University. يا أهلا وسهلا. ما مهنتك؟ ما مهنتك؟ ما مهنتك؟ ميلادي. مهنت. Mihnet. Yani bi ey şeyin teştegil. اه Bi ey şeyin. مهندس مهندس هل أنت مسلم؟ هل أنت مسلم؟ مهندس هل أنت مسلم؟ يكون في امان الله. Belê. Hevalê Alpero dibêje her hey ez 50 gigabaytî ez xerc dikim ji bo te fida dikim. Xwe Teala xêra te qebûl ke tu vana ne li bo min fida dike tu li van ayet û hedîs û sohbetê dînî tu fida dike. İnşallah Xwe Teala mukafata wê ji te re qat qat zêde bike. Belê. Naxwe şer bikin. Wayê ku îmanê bi Allah Teala û bi roja qiyametê nayênin bi ware şer bikin. Ew ê ku tişta ku Xwedê heram kiriye heram qebûl nakin. Tişta ku pêxemberê wî qebûl heram qebûl kiribê wî heram qebûl nekin. Vana re şer bikin. Belê ma em ji mirinê bitirsin an na erê divê ku Misliman bi şiklekî bitirsê. Yanî bê ka min ji mirinê re ji piştî mirinê de min çi hazir kiriye. Ya ku ehlê îmanê bê îbadet û taat û emelê salih kiribê bila hêviya xwe ji rehma Xwedê qut neke. Haziriya wî bila îman û emelê salih hebe û ji xwe mirin emrê Xwedê bê kengî were. Wê mirin bila her tim li bîra me bê. Lê ne mana ku êdî em ji mirinê bi tirsandina ku bê wela êdî Xwedê rehmê li min nake ne bûyî manayî. Tamam. Ya û tişta ku Xwedê û pêxember haram kiriya û haram qebûl neke bê bi şer bikin. Û yê ku dînê heq îslamê qebûl neke bi şer bikin. Got kîna vanê ehlul kîtab van ehlul kîtaba yanî van fileh û yehûdiya heta ku dînê îslamê qebûl nekin ware şer bikin. Heta ku cizya xwe bi destê xwe bidin. Wilo xwe kêm û rezîl bikin ji we re. Ha bila dîsa li ser dînê xwe bin. Bila zimandirêjaya îslamê nekin, heqaretê li îslamê nekin û vêrgiya xwe bidine we û êdî bila li ser dînê xwe bin me ne tijê da. Lê wextê ku bêya misliman jî nabin û em vêrgiya xwe jî nadin em ê bare şer kin û xilas. Me li gel temaşevanan. Ya hevalê Hemza gotiye ka bi tirkî bêje. Hayra nehewce em tirkî bêjin. Ji xwe ê tirk li me guhdarî nakin. Yê ku li me guhdarî dikin hemû kurmanc in. Daha ger yekî tirk hat jî di weşana zindî de ji bo xatirê wî em bi tirkî diştexilin. Bes e yanî wê kêlîkê bes e yanî. Gelê temaşevan amîr vedê weşana xwe zindî bi dawî bikin mala we tev de ava Xwedê xêra û qebûl kê min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.